Cek, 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 cek. Hadir bang. Selamat malam Tovan, selamat malam Steven, selamat malam semuanya. Apakah audio gua ada? Ada ya. Tapi di sini kok mic gua auxnya kok masuknya dia masuknya ya dia mono. Nah sound bassnya itu bukan mono. Wah, gimana caranya? Hai guys, hai semuanya. Gimana kabar kalian di malam Jumat ini? Apakah ceria-ceria atau tidak? Apakah aku ganteng atau tidak? Ya kan? Apakah kepala aku terlalu kesilauan buat kalian semua? Apakah dan apakah? Kok desktop audionya speaker Focusrite? Salah dong, USB. Cek. Nah, selamat malam. Salah tadi speaker audionya masa fokus right. Cek desktop audionya harusnya ini gitu ya kan, begono konsepnya. Selamat malam semuanya. Selamat malam Jumat. Apakah malam Jumat ini ceria? Sebentar ya guys, aku udah lupa. Nyata ini settingan kemarin. Haha, hahaha, hahaha, hahaha. Aduh, sampai cekukan. Sampai cekukan, mana ya? Sebentar ya. Tuhan tolong. Tolong. Pasti ada sesuatu, ya kan? Pasti deh. Ada sesuatu. By the way, audio gamenya kedengeran nggak guys? Nggak kedengeran ya? Kok babak kayak avocado deh? Ih, iya apa cepet banget ya paginya. Belum pagi. Brightness HP gua udah low tapi kok tetap terang. Astagfirullahaladzim. Si Ruti. Ini bukan brightness, ini kepala gua. Salah Anda. Ini bukan brightness, tapi ini adalah kepala gua. Malam-malam jangan bikin emosi ya. Mentang-pentang pala aku botak. Ya. Bentar ya guys. Kok kabel melilit-melilit? Apaan ini? Astagfirullahaladzim. Kabel gua melilit-lilit. Nah, apa? Malam bang kok HP saya setting low. Iya, berasa terang banget. Iya, pala gua botak. Iya, paham. Pala gua botak, hai dedek. Naik motor apa? Naik motor ini Harley. Baba. Motor baba. Motor baba emang warnanya ini? Mau iya, motor baba warnanya green. Banyak mobil wah. Hei. Mau nabrak. Ini namanya kompresor, terlalu ketekannya terlalu. Cek, suara gue jelas tidak? Manusia ganteng ini apakah Kang Deddy Kobuser? Bukan. Nama. Oke, kita lanjutkan misi-misi yang kemarin. Misi mas, gitu sampai tamat. Mi tuyul kok masih di sini. Ini bukan tuyul. Boleh?
Main ini, liatin Baba main. Boleh. Boleh. Belum. Itu tapi kursinya di situ. Nah. Awas desktop, laptop. Ih, mau nabrak. Ih, Bang Ami ganteng banget kayak pentil ban. Deh, masa Baba dikatain pentil ban? Baba kan bukan kayak pentil ban. Awas kejepit. Iya. Awas kejepit. Motor Bapak cepat. Motor Baba cepat. Mobil jauh. Mobil jauh. Banyak orang itu. Banyak orang. Helm Apa itu? Mana Bapak? fire. Banyak apa? Oh iya, helmnya ada fire ya. Ini kompresornya terlalu ke ini nih. Kompresornya biar nggak terlalu ini. Kita segini aja. Udah cukup ya guys suara gue ya guys. Bang, sensasi kepala setelah digundulin itu gimana? Nggak bisa lama-lama kepala gue kena AC. Sama kena angin. Berasa tuh langsung dingin kepala gue. Iya. Baba bukan pentil ban tapi bannya nggak gitu Abil. Rasanya begitu makanya masuk terowongan. Makanya pas kemarin main Haok sama Bang Tara di studionya itu berasa tuh kepala gue. Aduh kok lama-lama makin dingin ya kepala gue ya, makin gak enak nih. Gitu kayak berasa masuk angin. Kayak gue harus pakai topi deh. Iya Dede. Apa itu? Hampir aja. Hampir aja nabrak. Yang bawa dia dari Rai di sana. Di mana? Kok ngelek-ngelek? Hehe. Hampir aja. Gimana ya? Ya. Dek, ini hanya game ya, Dek. Nggak boleh dicontoh ya. Oke? Oke. Sampai. Sudah sampai kita. Ada telepon, Dek. Apa mana? Pakai kupluk ya kayaknya gue mesti. Baba. Iya. Helm jatuh. Helm jatuh. Kayaknya mesti pakai topi deh gua. Baba helm jatuh, Helm Baba. jatuh, iya. Mana? Hemat listrik karena nggak perlu nyalain AC atau kipas. Nggak gitu juga, Bang. Besok Subatonnya. Iya, guys. By the way, besok Subaton, guys. Don't forget, guys. Ya kan, besok itu Subaton. Jangan lupa guys, ya kan. Makanya cuman gue belum tahu jam berapa ya. Baba. Apa? Baba, Tesi itu. Kayak Chelsea, emang Chelsea kan itu. Tenang aja kok Bang, saya juga botak kok. Cuma ada rambut 1 cm, impresinya berasa kayak pakai cooler portable makanya. Helmnya nggak udah dilepas, ditaruh di motor. Ya ada mobil. Emang berasa ini ya, apa namanya adem. Gue mesti naik ke busnya di mana ya? Oh busnya di sono. Apa namanya emang berasa di kepala doang nih kayak serius berasa angin lewat gitu loh. Wah gue bilang lama-lama bisa masuk angin nih. Iya pakai motor nih. Tapi menurut gue kalau botak kena AC kena angin itu malah enak seger. Helm tuh pakai tuh. Helmnya berubah. Tapi permasalahannya sama motornya merah. Permasalahannya lama-lama itu bisa masuk angin walaupun adem ya. Emang gue pas di studio, pas di studio aja. Kakakku kayak titik tapi cintaku padamu unlimited. Aduh, kebelet. Apaan sih nggak jelas, nggak jelas. Iya. Iya itu ada sound. Apa namanya guys? Walaupun memang kelihatannya kayaknya adem gitu, tapi lama-lama nggak enak tau, pusing. Iya masuk terowongan tuh. Lama-lama pusing. Kalau GTA udah botak ke tukang cukur rambut bisa tumbuh lagi nggak? Bang, Allah nabrak. Kalau di GTA kan nggak bisa numbuh lagi, potongannya udah gitu-gitu aja. Kalau di GTA. Tapi ini rambut gue udah numbuh lagi nih, udah berasa lagi nih rambut. Apa? What's that? Motor Bebas itu. Oh. Lewatan. Nih ada di sini. Gampang puyeng ngebang iye, kok ada nama gua? Itu siapa emang? Kita lepas helmnya, Dek. Kita naik bus.
pintu. Gitu ya kan, gampang Kayaknya bisa naik kereta tahu. gampang puyeng. Jadinya Aku kemarin coba naik kereta. naik kereta. Jadinya tuh kalau awas dong. Tanya. Jadinya tuh Ini apa kalau coklat semua tuh. kena AC tuh berasa kayak semriwing gitu di kepala gua. Dan cepet apa? Nggak bisa pencet kan power off-nya, udah tua handphone. Baba, Ya, mas cat baba. itu keterowongan. Tangan mas, baba. Gitu. Jadi kayak berasa kayak nggak nyaman aja kepala gua. Kita jadi supir bus. Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job. Kita harus jadi supir bus yang benar-benar ini nih guys. Press B to inside. Oke. Yesterday it took me 3 hours to go half a mile. What happened to the old bus driver? I really like that guy. Who Kita farted? klakson. Come on, that's disgusting. Baba, Ada yang kentut katanya, Dek. baba, mas cat Oh baba. man, Ini kita there's di an dalam open bus. Adam burger box under my seat. Di dalam bus. Isi, lompat. Kok ada nama gua, mana gua tahu? Lu bukan lu ya? Game last night? Ayo bu, keluar. Keluar baba. Keluar mana? Keluar di Can't watch sana. that last Bentar, one masih lampu anymore. merah He's nih. like a man in a woman's body or a woman in a man's body. I don't know, he just really weirds me out. Kita sebagai supir bus harus mematuhi. Tin. Ini jorok. Awas. Baba, Sini yang benerin dulu itu bibirnya Jessie, coklat semua. Alula Cesna. ayo. Iya, Ayo. diam. Ayo. Kuncirannya Bunda benerin ya, Nak. Apa nih? Saking puyengnya pernah waktu minta kerokan sama ade saya nyolot bang, kepalanya juga mau dikerok nggak? Iya sih, emang kayak. Sini dulu, lihat dulu Bunda. Tapi kadang ade juga bajigur juga ya, abangnya lagi sakit gitu loh, malah diledekin begitu. Baba, Makanya gua kemana-mana sekarang keluar pakai helm karena gua nggak ada topi. Coba lagi Iya, ngobrol dulu iya sebentar. Kenapa? basnya masuk. Bahasa masuk. Banyak orang. Banyak orang benar. Bapak masuk ke mana? Bapak masuk ke Jonggol. sini. Tuh, ya kan. Hey, get in, we're Bebas. running late. Makanya gue ya udahlah, gue pakai ini aja tunggu sampai punya topi dulu dah, paling enggak. Masuk ke mana? Lagi juga kayaknya rambut gue udah gondrong masuk mana, masuk ke bus. Nah, bentar gantian ngomongnya. Baba tanggepin kamu, Baba tanggepin viewers juga ya. Sini dulu itu ada kotoran. Ada belek. Kak Firi kalau gabut usap-usap kalau Bang Ame ada sensasinya loh. Anak gua yang kadang suka ngusap-ngusap ya. Dede ya. Dede yang suka ngusap-ngusap ya. Coba, Dek. Gini. Kepala Bapak. Sensasi energi elektrostatisnya enggak tuh. Makanya gua pas ini aduh cepetan gondrong dah. Kagak nyaman gua botak. Nguras anginnya. Late, you want fit. Ya jatuh. Ain't it, Fahrenheit? Forget about it. Spendthrifts. Ya apa tuh? Siapa dah? Blame it on the city. Wah kita Attention passengers. Please hold on to your fucking seats. Stop the bus, you maniac. Dia masuk ke Hey, I thought you needed a kita ride, masuk homie. terowongan. Why you bitter? Kayu sampai mana? Sampai mana ya? Wah lampu merah deh. Sampai stop. Kok lampu merah di dada green? Just get on the Lampu merah bus, untuk man. We apa? saved the seat for you and Stop. everything. Lampu kuning. Who's got a phone? Papa. We're taking a short Yellow detour, untuk apa? ladies and gentlemen. Sit Papa. back, relax, and enjoy the beautiful downtown of Los Ustaz tuh sound. Santos. Uya, awas. Get the fucking bike, man. I thought you was a Siapa dah? million. Stop. Business. You know how it is. Godet. Salah botak gitu. Lariran Bang Upin juga lagi live ya kan, jadi Upin dong. Gak apa-apa Bang, kalau botak kan bisa jadi bahan obrolan. Obrolan apaan? Telepon mana? Light. Ada Good dok. to go. Dok.
Dok lagi lari. Kata Bang Tara Ipin. Kamu kirim kemana? Kirim ke Bang Tara. Astagfirullahaladzim. Help, Bang, punya. Kok ya ini Lari-lari motornya nggak ada. jadi kelihatan Bapak. Oh tuh mobil ya bisa diambil deh. Tunggu. Bisa diambil deh. Ya bisa diambil loh, bisa diambil. Ya bisa diambil deh. Tunggu. Tunggu. Hampir. Loh, Bang, kalau botak waktu dingin apakah kepala mengkerut? Enggak, tapi pertama kali gue botak itu rasanya kayak kulit gue mengkerut, kulit kepala. Dadak Betul lah. yang mata Tesi. Ya berarti tandanya Cesi cuci muka dulu, kotor itu. Bapak, Bersihin dulu mukanya itu. dah. What's that? Sini. Bersih. Biar tidak ada lalat. Bapak. Wah, kelewatan deh. Orang banyak mobil bagus-bagus, pakainya Bapak, bus, Bapak. taksi. Zero. Wah, belok. Siapa sekarang? Ada naik bus. Gimana lagunya, Dek? Lagian juga kalau kepala mengkerut bukan kayak biji ya. Tayo. Main tayo. Iya, miskin jelek. Bapak, Apa? Oh, beautiful ya guys, pemandangannya. Nah, kalau cuci muka apa sampai kepala, Bang? Itu namanya cuci rambut sekalian ya, walaupun botak, tapi tetap cuci rambut termasuk mana? Bapak, Apa? otak. Mana juga ada sande. Misalnya star orange Bapak. Sande orange. Emang, segera Bapak. Kita ke rumah. Apa? Kita ke rumah. Sana ke rumah ibu. Emang itu ke rumah ibu? Ini rumah. Dek, gila, Onti Ruth. Ada Ruth. Kau tahu? Nah, Gila. Onti Ruth lihat aku. Bawa bus kesini guys. Bapak, Apa? Ustaz, wah, Ini kita masuk ke rumah. kemuat. Muat. Lihat supir bus tingkat profesional nih guys, cara parkir bus yang benar. Kemuat kurang sepanjang Bapak. Apa? Kurang panjang. Panjang ini. Kurang panjang Bas. Gak bisa Kurang panjang, kurang pendek. Ya. Ipin dan Mei, Ipin lari, Ipin. Bilang, Dek, Ipin lari, Ipin gitu, Dek. Ipin dan Mei nggak tuh, mentang-mentang anak gua Cina. Supir bus profesional. Selamat memasuki second trim semester, Bang. Ngapain second trim semester? Emang ngapain? Iya bener second ya. Bang, itu kutunya pada ngungsi kemana kalau udah udah penerbangan liar? Iya, dasep. Dek, kritikin Bapak, Dek. Gili. Udah pakai kaki. Gili. Pakai kaki kotor. Open apa namanya? Gili. Gili. Nggak ada kutu, mohon maaf. Onti Ruth gitu. Gili. Dek. Onti Ruth, Dek. Bilang Onti Ruth. Bilang ada. Terus. Ayu. Kencang amat teriakannya. Ih, nggak masuk ternyata. Nggak profesional. Ih, geli, Dek. Ih, kotor kan kaki Baba. Ih. Ces, coba babanya dikelitikin deh. Pasti lagi nyetir ya, Dede. Rumput di Iya kaki juga ya, udah botak bajunya biru Ipin banget. Ini bukan biru, ini Oscar. hijau. Geli. Ih, Mei. Betul. Ketawanya, Dek. Geli. Mei. Dek. Hey, Dek, lay low for a while. Yeah, that nice Mexican we met. Geli. Kirain kutunya pindah ke ketek. Enggak dong, ketek. Kotor. Ketek gua nggak ada bulunya, mohon maaf. I wish I was. Mei. Geli, Dede. Desert? Dede geli. Ih. Alright, well, I'll hit you if I find anything.
Absolutely. Bapak bau nggak? Bapak jelek ya? Geli dek. Pegang dek. Pegang dek. No, the Bikin Mexicans. kepalanya bikin. Gili. Nothing. Udah melihat fotonya dik ya. Geli. Kirain kutunya pindah ke Chelsea, teriak di kuping Baba Ces. Jangan teriak di kuping Baba dong bang, kata Bang Gema di Japos ada 3 orang botak ya. Siapa aja? Botak baba. Kan si Gema bukan udah mumbu rambutnya. Siapa aja yang botak? Subaton nanti hari Jumat. Hari Jumat Subaton rencananya seperti itu, cuman Kalau ada yang tonjok-tonjok gini. Gimana matanya? ini hanya game ya. Oke. Ya Allah. Ini hanya game ya. Bawanya hak. I appreciate your honesty. Geli. Dede geli. Ya besok insya Allah mudah-mudahan. Yeah, Trevor, a bit, I mean. Jumat besok dong, Jumat. Ya besok. I tried. Besok kan udah Jumat. You're gonna give me Bisa sebutin tanggal kali, tanggal 15 gitu. Tanggal 15 guys, Jumat, hari Jumat, tanggal 15. Katanya si Oom, Bang Ami sama Kang Dani. Oh, iya sih. Gue tapi belum pernah ketemu. Botak ada bau Ustad ada hitam. Oh, Hitam Oom. Ustad. Oom, oh, bukan Oom. Itu. Malam. Oh iya, Om Bar kan botak ya. Aku lupa. Makanya itu emang kamu ketemu Ombar. Om Bar kan botak ya. Kak Billy kalau bangun tidur sering kaget atau istighfar nggak bang? Beda kasur. Beda kasur guys. Jehok. Siapa deh? Jehok. Lagu Jehok. Enggak, aku mau ngeliat kok. Tuh, aduh Allah Akbar. Itu lihat itu Jehok. Iko aku diusir. Ini mayung gajah. Oh, ada. Yo. Cakep ya Jehok deh. Kalau anak ketemu bapak ya, anak perempuan kalau ketemu bapaknya gini guys. Aku mau ngeliat. Kalau anak perempuan ketemu bapaknya begini guys, ya kan. Saingan nih. Ya aku mau ngeliat gak Ini boleh selingkuhan ya? aku nih. Ya abis. Habis lah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Kiss dulu deh kalau enggak. Sakit kiss dulu. Love you. Love you Jessie. Kalau udah ada bapaknya begini nih. Pasti tuh kan. Aku mau kiss Baba. Bang Ami mau ambil nggak wamil juga. Karena ada jongkok deh. Kalau live lightingnya 2 ya bang. Ini kepala lain. Baba Bigo. Aduh sakit kan? Sakit nggak? Kamu jutek banget sih. Kan aku gemas. Baba. Pesawat. Pesawat. Bapaknya lebih cakep dari semua cowok tapi dilihat dari Monas kan. Enggak, enak aja Pesawat, pesawat Baba. iya. Pesawat masuk. Pesawat masuk kita. Jet to airplane. Ya kan. Killing it, girl. Baba. Tapi pas gue botak ini berasa kelihatan bersih kan? Ya oke. Dia udah naik ke atas. Naik ke atas coba. Kita naik ke atas. Fly to the cargo plane di mana? Fly ke COA. Ngomong apa sih? Ini siapa? Oh, Bisa naik ke atas. siap. 1 2 3. 1 2 3. Let's go. Ke atas, ke atas, ke atas. Ke atas. Ih. Sama aja dekil sih bang kalau boleh jujur bang. Kita tinggi. Jahat banget orang sekali-sekali hibur kayak gua ya. Baba kita tinggi. Iya kita tinggi. Kak Firly melahirkan saingannya sendiri ya kan. Malam. Try and keep Sudah under the malam, radar ya Baba. sudah malam. Sudah malam saatnya kita Baba. Iya. Baba. Iya. Baba. Ada suara siapa? Baba. Ini tapi ngikutin Baba. guys. Nyamun Baba. Ada Moon.
Baba. Baba. Sapu lidi baru saja kasih 5.000. Kepalanya bisa dipakai mukul drum gak bang? Nggak pakai mukul drum juga, emang lu kata pentol stick. Umun, Gua Bapak. tampar ya, iya. Umun. Emang lu kata pentol stick. Ini ada apa nih? What? Oh, kaget. Bapak kaget. Masa Habis keluar dari lapas ya bang? Nggak, keluar dari Bapak, lapas. Bapak. Cargo plane was lost. Kok cargo plane was lost sih? Tem- Ini yang mana sih guys? Serapa? Suara itu. Saya tembak. Suara tembak. Saya kena. Saya kena. Suara rakyat yang dibungkam deh. Megawati. Eh, Megawati itu pemain voli. Naik ke atas. ini kata sih terbang. Ini ke bawah. Ini tujuannya kemana sih? Dan di sana. Oh sini. Di sini, Bapak. Di sini. Oh ini Bapak. vehicle. Di sini, Bapak. Oh iya. Ayo ke kuda. Ayo Gada. kejar. Bapak mana baba. Bukan bapak baba. Fly as low as possible to avoid detection by the military base. It's okay, Abah. no problem. Abah. Apa deh? Bapak. Ini jangan landing. Belum landing. Jesse kok nggak takut ada tuyul nggak tuh? Habis rehabilitasi enggak? Gua rasanya hehehe. Bapak. Rasanya pengen gua mulutnya gua kasih spiritus gitu loh. Wah. Kita sudah landing. Kita belum landing, kita masih di atas. Kamu tahu sih? Tahu lah bapaknya pilot. Anaknya namanya Cessna. Pesawat belum landing. Belum. Kita belum tidak bisa landing. Wih, Bawas, wih. Lewat military base ya? Yang itu ya? Yang ada pesawat itu bukan pakai helikopter bukan? Pakai pesawat. Ini aku terakhir ngerjain yang itu. Aduh, aku mau ngeliat. Aduh, pengen ngelek Aduh, deh. Allahu Akbar. Iya kan, yang tadi sama si ini kan, sama orang 2 orang, terus dia dari bandara yang di ujung itu kan? Yang mana? Nggak tahu aku Iya juga ini. bentar-bentar nih terakhir nih aku ini Terakhir ya? Masa ini kamu gagal? gagal. Cukup. Enggak gara-gara diinin mulu, di roket mulu anjay. Iya kan disuruh under radar. Iya. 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 Lihat dong guys, jago bet gak gua. Kekalina. Kekalina. Kita jangan terlalu tinggi. I'm in a crop duster. This is something I'm acutely aware of. Jago kak, gila nggak lo? Sah. Setipis itu bawa pesawatnya, setipis kesabaran. Apa tuh? Lagu yang buat Mbak Firly suka. Reverse deh. Let's get the boat. Kanti, Bapak. Ganti. Jangan dong, itu kan jongkok. Itu deh tuh, gak bisa itu samaran. Anak gua suruh ganti. Pesawat. Itu aku cinta pertamaku pas sama jongkok. Pesawat. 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 Tuh deh, tembus tuh deh. Ada tuh whale, ada kore. Pesawat. Iya, pesawat. Oh ini dia nih kargonya ya, kargo plane ya. Now look at me. Ya aku nyanyi doang sebentar. Cross the duster is flying to high close altitude to Tadi avoid. ngasih nyanyi jongkok Oke. deh. Tantrum. Bapak. Iya. Itu bawain ke atas. Ini kita bawain atas tuh. Kita suruh terbangnya jangan terlalu tinggi-tinggi deh. Anak gua tantrum langsung. Biasanya kalau sama emaknya langsung joget-joget itu nyanyi lagu jongkok. Kalau sama bapaknya mah boro-boro. Zero o'clock deh. Biasanya nyanyi. Oh iya, di mana Jiro engkoh gitu ya deh lagunya deh.
I'm gonna be happy. Jiro. Engkoh. Ah. Kok Baba yang dipukul? Ya Jungkook dibilang cantik ya, enggak. Ya Chelsea pesawat aja ya, BTS overrated. Ciludo, ngajak-ngajak Ludo. Dia mau main, nggak jadi main GTA. Gak bisa. Ya ini kan bisa gantian. Tuh minta tolong Buna. Gantian ini aja aku mau ngusir kagak mau diusir sama si Kan kalau aku cabut pasti Chelsea cabut. Nenek bobo. Siapa yang bobo? Nenek mandi. Yang itu bilang Buna help Buna. Bisa help Buna. Dua. 2-1. Gak main Roblox sama Bang Abi enggak kemarin. Mana satu lagi? Ping, Oh, ping, ini. ping, ping, ping. Gila. Is the distance from the base climb to match cargo plane to altitude. Oke. Kita fly close to the rear of the cargo plane. Oke. Gila, double 4 engine sama pesawat propeller gini, lihat. Single prop ini. Kecepatannya lebih cepat single prop. Gimana konsepnya? Ya oh ya Jiro engkoh. Are you gonna be happy? Are you gonna be happy? Jiro engkoh. Gitu ya kan Dedek ya. Ya Dedek kita deketin dia. Baba. Iya. Baba. Baba gimana tuh? Baba. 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 Baba, the cargo plane ramp is open Baba. cross the Baba. can land. Sedot WC baru saja kasih 5.000. Dicari kemana-kemana ternyata di sini pentol koreknya. Jangan Baba. Wah. Wih, masuk ke dalam gitu pesawatnya. Bagusan. Tuh, sekarang bisa nyanyi, nggak nyanyi terus. Jiro engkoh. Jiro Pesawat engkoh. jatuh. Iya, pesawat jatuh. Jiro. Mati berisik Buna. Buna berisik deh. Ye. Enggak ya deh, kapan Bunda bilang hipo? Sebutkan lagu Jungkook Bang. Baba. Lagu Jungkook itu pergilah kasih, kejarlah keinginanmu. Selagi masih ada waktu, jangan tinggalkan diriku. Gitu lagunya guys. Aku rela berpisah demi untuk dirimu. Semoga tercapai segala keinginanmu. Gitu guys lagunya yang ada. Jiro engkoh gitu. Are gonna be happy. Are gonna be happy. Di, pilotnya cuma segini doang. Pilot cuma satu orang doang segini gedenya. Oh, landingnya di. Kita landing deh, kita mau landing deh. Pesawatnya gede banget deh. Hati-hati kalau jadi satu lagi. Ngawur. Orang gua kagak tahu lagu Jongkok. Yang tahu bini gua tahu lagunya Standing Next to You. Udah itu doang yang paling gua tahu. Soalnya dia kayak lagu-lagu pop. Apa city pop gitu, city pop. Standing next to you gitu. Standing next to you, standing next to you. Gitu kan, standing next to you. Udah jelek. Standing next to you. Gimana, Dek? Ya iya. Yang buta. Terus, Dek.
yourself. Ron, I've got the Baba. fucking Air Force Yeah? on me. Baba. Apa? Pink. Wow. Ceritanya nih Above them. All right. mainin pakai basmi. Nimi. At Mackenzie Field, we can discuss this there. Lagu siapa? The dirt like that. Baba. Rumput. Ya orang ada itu masuk. Gua udah melanak gua antara guys. Habis ini gua coba ulang tuh saweran. Oh. Assalamualaikum Om Deddy Cahyadi. Oke tuh dek. Ya kita kejar deh. Ayo deh kita kejar deh. Kejar. Nih. Nih, ntar guys ya ada anak gua. Ntar. Pasti gue mainin sesuai dengan requestan, coba ntar kita tes gitu aja. Apakah gua nggak jago? Emang sih. Ini pesawat kenapa jadi dek, pesawatnya pelan banget dek. Pesawatnya pelan banget. Oh, rusak. Ih, weapon free. Iya deh. Rusak. Pesawatnya wah dibom. Plane's done, Ron. Ron, are you reading? Mana? Iya, pesawatnya dibom. Mana Baba? Itu dia. Kita mau landing, pesawatnya dibom. Climb to safe altitude. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 8, 9, 10. Jadi kayaknya gak bisa. Kemana kan? Wah. They gotta shoot. Oh, emang ini sengaja ya skenario ya. Hah? Gua mana? Oh. Lari Dede. Tuyul dan Mbak Yun nggak gitu. Si Alif sama Kris kemana Bang Ami? Alif ada, ntar juga ada acara keluarga. Pasti ketemu gitu aja. Bye-bye. Iya deh. Pesawat big. Bye-bye pesawat big. Aku lagi main deh. Bye-bye. Enggak, dia lagi ngeliat pesawat jatuh, nggak itu kamu. Di pedean. Baba. Naik lagi. Apa? Kita Yo, Ustaz masuk ke air. meledak. Udah pulang lagi. Meledak deh. Ya, terus gua kemana? Suruh nyemplung ke kargonya. Awas ya mas. Ih, Dede kantut. Awas Baba dia masuk ke air. Iya. It's okay, gak apa-apa, tunggu aja. Ih. Karena kalau tidak bisa Kita ke air deh, kita ke air deh. lagi 6. Wah, kita ke air deh. Ya, kita ke air deh. Ya, kita ke air deh. Kita ke air. Kita ke air deh, kita ke air. Emang bisa? Oh yang di bawah ya? Wih, aduh. Ah bangkin Ada dah. aku. Ah. Emang nggak ada kita ke ini deh. Ya, kagak ada ituan deh. Pemenang biasanya hadir di terakhir. Anjir. Bang. Ya, naik di mana ya deh? Bapak bingung naik di mana ya? Ini GTA 8 sih. Ada emas di bangkai kapal pesawatnya. Gue suruh ke dryland. Are you gonna be happy? Are you gonna be happy? Jiro engkoh gitu lagunya. Itu tadi by the way yang lu kasih lagu siapa ya? Gue suruh mainin bassnya. Mbak Fir main apa bang? Ih rahasia. Kepo deh kamu. Kamu kepo. Ih ada anaknya yang datang mau merajuk. Mau merajuk. Anaknya datang mau merajuk. Mau merajuk bilang anti rot gendut.
Bilang anti root gendut. Anti root gendut katanya bapak ceking. Bilang anti root gendut. Kejauhan dari darat bang. Makanya salah. Ini akhlak deal gitu deh. Ini gua mau naik dulu. Ih ngeselin deh kamu tua bre. Tampar ya. Are you gonna be happy? Ya, suara kentut siapa? Jangan ngeluarin suara yang gitu-gitu ya. Oke. Mission pass. Anjay. Ungke. Bapak jelek. Baba jelek. Iya, bapak jelek emang. Gue heran di GTA abis nyemplung, harusnya handphone rusak kayak ini enggak loh. I saw the plane go down. I survived, and Lizard Army didn't do so well, so that's something. Oh, thank God. The fuselage went into the Alamo Sea. You might be able to salvage the hardware with dive gear or something. Good idea, but it'll take time. Tell Oscar he ain't getting these guns. Okay, look, I gotta ask. Are you in with the federal government? An agent Sanchez was round here saying you Mobilnya and di Michael mana? had to meet his supervisor Jauh at sekali the garage, mobilnya. The cook site. Fuck, I gotta do this, okay? But I'm using them, all right? They ain't using me. Let's make that clear. Pulangin dulu. Ih Abdul babi. Ini dia tuh ada babi di sini. Ini ada babi tuh, lihat. Coba lihat deh. Ih, Abdul babi kata gitu dia. Itu ada babi di situ. Mobilnya jauh banget. Mobilnya jauh banget dan delete di sini sepamam. Motor please help. Motor. Kagak ada kendaraan apa gimana nih? Motor help please help. Mi nggak mau tato angka 8 di muka. Lu kata gua apaan? Angka 8 di muka. Ada Infinity War. Ih, angka-angkaan enggak. Aku mau nato. Kali angka togel. Aku mau nato muka aku menjadi lebih cantik ganteng. Bapak cantik apa ganteng? Jelek. Jelek. Mana ya motor ya? Terselamatkan. Minjem dong. Mobilnya jelek udah. Gue naik ini aja. Hop. Boleh pinjam bentar ya. Ya Allah, 5, 6. Bola biliar. Oh, kita ke B di mana ya? B. Kita bak ke B, guys. Motornya jauh ya. Bye-bye. Allah. Bapak juga. Wah nggak ramah, siapa yang nggak ramah? Wah anjay, wah maaf nggak sengaja. Aturan gue pakai itu aja motor ya. Ih ada PW, aku mau pakai PW kombi. Guys. Ya kan? Berhenti dong. Aku mau pakai PW kombi, berhenti dong. Ditabrak. You're getting robbed. Siapa yang main GTA 6 duluan? Nggak ada. Dadah. Aku senang mobil klasik gini guys. Kombi. Seru tuh ya kan. Suspensinya itu dang. Ada mobil golf di situ. Dang. Din. Jiro engko. Tato itu. Jiro engko. Salah bapak. Emang harusnya gimana lagunya? Oh gitu, oklok, bukan engko. Jiro engko. Bye bye. Have a great time.
kita pakai mobil santuy guys. Bisa. Karakternya botak, yang main pun botak. Enggak, emang intinya lu mau menghina gua aja. Udah gitu. Salah ya buka ya. Jiro engkau. Kaget. Harusnya apa? Oh, engkau. Yuri. Yai. Pi. Engkau. Angkot. Oh. Habis kayak engkau kamu ngomong deh. You know, I've been thinking about it. I'm not quite sure if I'm ready to accept an apology. Where is my wife? Patricia doesn't want to speak to you. Frankly, neither do I. I will find you. Anak gua ngatain kayak telolet gimana konsepnya, mentang-mentang kepala gua botak gitu loh, jahat banget. Kayak corong pas gitu. Adik. Jiro engkau. Yes, kita sampai. Dek, bisa bikin kirim stiker deh. Ada mau kirim stiker? Bawa. Di nyebrang menyeberang aja. Ini. Dia marah, udah salah dia marah lagi. Ya, halo. Dia marah. Dia marah. Ya. I'm so sorry. Iya, dia marah. Iya, gue kena. GTA 5 bakalan beli nggak? Tergantung. Apa lu? Hah? Gayaan. Syukur lu. Masih hidup. Oke. Dulu Jesse lagi gini. Syukur lu. Kegayaan, ngumpet ah. Jam. Bye-bye. Jiro engkau. Jiro engkau. Jiro engkau. Ketahuan. Sakit deh. Aku ketahuan guys. Iya, aku main sendiri. Dek, mau kirim lagi gak, Dek? Kirim stiker lagi. Kirim stiker lagi nih. Jesse mau makan. Berarti coklat. Ini aja bajakan. Yang mana bajakan? Fake Jesse udah jadi hatersnya Bang Ami ya kan. Makanya GTA. Makan sini ini bikinnya. Kita sembunyi dulu guys. Ya hahaha. Kalau aku dalam persembunyian itu paling jago guys. Chinese restoran, mana di Chinese restorannya? Jangan terlalu senang. Karena kalau terlalu senang, Are you gonna be happy? Are you gonna be happy? Jadi mau mama apa? Jadi mau mama apa? ada kerupuk tuh. Dikasih kerupuk, orang ada roti, kasih kerupuk. Jadi satu lagi sih bang. Dah. By the way, Busway gue pengen coba dengerin tuh kayak gimana sih lagunya. Yang tadi itu. Aku pengen denger kayak gimana sih lagu yang tadi itu. Mau denger doang ya guys. Mukbang dong bang, mukbang apaan? Yang tirut ada apa tuh? Agak lapar sih guys. Crown. Brown. Crown is that? Ya.
Coba mana dia? Kita lihat tuh ini. It's time to ganti headset. Noirel. Bye bye. Lagu siapa? Lagu siapa? Udah makannya? Mau apa? Ini baru lagi. Oh. Enggak apa-apa lagi. Oh. Dedek, udah makannya, minumnya udah belum? Iya. Minum nih. Minum dulu. Gimana tadi lagunya? Ya Allah. Ya Allah, Dede udah jalan-jalan. Saya dua. Gimana sih lagunya? Bukan Uko. Yeay, menang. Udah menang. Iklan ini iklan. Polisi. Ya, Gitu kan? Lu iklan. Gimana sih? Ini ular tangga berdua doang ya? Dede, speed. Gitu ya kalau nggak salah ya. Udahlah bang, main seruling aja, main seruling nggak tuh, itu lagu hijau daun yang di bawah nggak hijau daun juga, nggak gitu konsepnya. Itu apa sih? Sakit dong. Sakit Dede. Sorry ya, tapi diulang-ulang. Sorry, aduh. Gimana sih, coba ulang ya. Jangan. Yo.
Tapi ada suara lo ya? Dia low. Gitulah kalau nggak salah gitu guys. Dah, aku mau lanjut lagi, aku mau main GTA. Kita gas lagi. Berarti kalau ada low-nya yang bawah tuh lagu Balikan aku deh. apa? Berarti kalau ada low-nya yang bawa tuh lagu Padimi. Yang mana sih? Gimana maksudnya? Nanti mau dikasih stiker apa? Mana? Ya. Kuek. Oke, mana dia? Oh, gue mau ke B ya. Kenapa jadi di sini? Kita ke B. Aku dikasih Weng. Anjay. Ini ngomong apa? Wah, nggak bener. Kita samperin guys. Nggak bener, kita samperin guys. Don't waste today. Aduh, Allahu Akbar. Hati-hati dong. Jadi kaget. Iya, maaf ya. Maaf ya, Dek. Apa? Nah kan, syukur lu. Aduh, sakit geli. Syukur lu. Mi lu udah tua banget nih, baca aja masih mengeja. Berarti kalau ada low-nya yang bawa tuh lagu Jadi mana? Padi Mi. Padi apaan? Yang mana? Jadi mana lagi? Polisi. Allah. Allah. Ya lagi. Ya lagi. Di pohon bisa nembus. Iya. Lampu merah untuk apa, Dek? Stop. Kalau lampu kuning? Ya. Ya, ketahuan. Don't waste today. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Ah. Kita ngumpet tempat lain lagi, guys. Iya, komanin dulu. Iya. Kita ngumpet di sini, guys. Padi di sawah lah nih, masa di sekolah, bodoh lah. Lagi, Una. Iya, dikit lagi. Udah terhimpit. Apakah tidak ketahuan dengan Bertai. tahuan, guys. Coyote, definitely a coyote. Ayo kita kejar Andro. Kita ngumpet sini.
Hahaha. Bersembunyi di situ guys, ya kan? Bunda masuk lagi. Sekarang ya. Try again Buna gitu dong dek. Oke, ya. Udah sedih masuk lagi. Oke, ya, stop. Try again Buna. Hancur. Mana B-nya? Masuk di sana. Iya masuk lagi nanti. Oh di belakang kali ya. Iya, masuk. Nanti mantunya. 1, 2, 3, 4, 5. Bunda masuk lagi. Nah gila. Ini mah gudangnya. Astaga. Udahlah. Get the car. Get into your car. Hujan tapi panas. Gimana konsepnya? Enggak kalah. Di mobil itu si Nangis ya aku lagi. Bunda boleh sedih nggak? Ketawa. Ketawa jam itu. Oh, ketawa. go to Paleto Bay. Kita ke hampir ya. Kita ke pantai berarti guys. Hello Lester. What now? What We got a funding now? problem. So we need a job. Before the jewel store, you talked about a score, a bank in the sticks. I need you to meet us there. Polito Bay, right? That's the one. Yeay. All right, Lester's meeting us there. Don't start. I won't. Allah. Good call. You're taking down a bank for a few million. First thing you do is call the hospital. Tell them to get you a guy in a wheelchair. Oh, this AC bank, you gonna be carrying that kind of change? Astaga. Law enforcement extort money from all the weed farms, whorehouses, meth kitchens in the area. They keep their cash in safe deposit boxes. Main GTA dong. Ini main apaan gua? Roll stuff. Main cangkul. No, I've been thinking about you. Your lifestyle. Really? Yes, I have. People always try to label Aduh, di kemana nih? maniac, psycho, Loh, antuk. in some ways you defy categorization. But then, What? think about it. Where you live. Sandy Shores, you precious ass. I'm sorry there ain't a place nearby for you to get your. Ini kalau ganti mobil bisa gak sih? Mobil jelek banget sumpah. Are you out here? Gepeng gitu mobilnya. We're away from it all. It's somewhere real and authentic. This is America. And real people ain't been priced Oh, out. anjay, anjay, gila. Sembalap nih bos. Fucking move. Okay. What about the way you dress? What about it? I don't give a shit what I wear. No. If you don't give a shit, you wear clean clothes that fit. Jauh juga ya. Out there. What I get, please. What is this? It's not an absolute taste. It's the opposite of taste. You feel the tattoo, the hair, the weird music, the funny toys, the niche drugs. The fuck are we talking about? Orang tuh kasih mobil yang bagus gitu kayak. What? You're a hipster. I hate hipsters. Classic hipster denial. Saya sih kok belum tidur, baru bangun tadi jam 9 apa jam 10. Hipsters love saying they hate hipsters. What I really fucking do? Self-hatred, common hipster affliction. Well, it'll be because I'm living out here away from the bean machines and the bankers. You're gentrifying. Oh ini gue kayaknya ingat deh. The skinny jeans will show up, then the skinny lattes, and then the bankers. And you'll be somewhere else, starting the cycle all over again. Gila, sembalap kan. Variety hipster. Sure,
Anjay. Don't know what you're talking about. I don't agree. Awas. Trying to Dikata wind me up. idiot. The bus stops up here. All right. How long does it take us to get out here from LS? Ini kalau nggak salah mau merampok bank lagi ya dia. Come on, man. Knock it off. What? I'm gonna break your fucking fingers. You don't knock that shit off. Well, please, all right? You'd alleviate the boredom. Ah, finally. Hey, Bang Tan, no, Bang Toyib. paradise. Kenapa jadi nyambungnya ke Bang Toyib? Don't worry, brother. Mark will take care of all your moisturizing needs. Oh. Shall we? Might as well get started. Oh, jemput si Lester ternyata. And we'll go to the front of the bank, clock the entrance. If the paperwork's correct, the alarm will be a relic. We should be in and out before the local PD knows what's happening. That's the entrance to the bank. Nothing special. Take us around back. Okay. Oke, kita There's an empty lot behind. No one should pay attention to us back there. I like it. Man, the place is remote. It's got the right amount of foot traffic. This'll do. Let's check out the alarm to be sure. It's not ideal. It's gonna cost more to break that system than the score's gonna pay. Well, we're gonna have to find a new score. No. This is the score. What are our options? It's a dumb idea, but we could trigger the alarm. See what kind of response they throw out. That is a dumb idea. Hey, you heard the man, all right? Shoot the sucker. Hah? Kemana? Gue suruh ngapain? Shoot the alarm. Ya, dia takut. Ya, salah Ini. harusnya belakang ya. Bu Nasir. Okay, I brought my police scanner. Now drive over to the gas station opposite the bank, and we'll monitor chatter. All right. This is Toledo Bay Security Services frequency. We have a code 30 Adam. Alarm going off at Blaine County Savings Bank. All cars in the area, please respond. Gila, mobilnya butek amat ya. 9 and 1 will be there in 50 seconds. Roger that. 4 units. Backup team at station is available. They've dispatched 4 cars in 60 seconds and more on standby, and it isn't even 30 Victor or shots fired. Oh, this is a real headache. What do you got on the clock? 47. Jadi pengen ngebakso, iya enak juga ya malam-malam ngebakso ya. Updates on the code 30 Adam. Backup ready to mobilize. This is not normal. The response is out of proportion. Cops in this county are dirty. And the alarm just went off on their piggy bank. Ini suruh ngapain ya? What is that, a 67-second response Oh, time? kita masih tetap ngawasin guys. More in the way. Bad cops guarding dirty money. Fuck, how many can take this? Wait right here. We'll see if anything about their routine suggests a weakness. Kan harus ada kamera ya. Toledo Radio, this is Toledo Car 3. We have a code 12. False alarm. Backup is triggered intentionally. Roger that. We're going to set up checkpoints on the Great Ocean Highway and the Sonora Freeway. Car-to-car searches and record checks. Checkpoints? Searches? Fuck this! I ain't getting caught because Lester needs a wheelchair. Hey! Wheelchair or not, we're still faster than your ass. I'm not gonna outrun a cop. We've gotta go. We're going. Ih, ambil satu di kanan, Bill. Race Michael to Trevor office. Wih. Wih. Allah. Allah. Ih, goblok. Di atas mana? Angkelnya buta. Angkelnya blind.
Kok tiba-tiba si Trevor ada dapat motor? Gimana konsepnya? Ayo kita kejar Uncle. Pak. Wow. Trevor, nah ya iyalah, orang jumping sampai begitu ininya. Gimana nggak die? Jumpingnya luar biasa gitu, gimana nggak die itu Trevor? Hey, wheelchair or not, we're still faster than your ass. Besok Subaton mulai dari sore atau malam? Kurang tahu deh. Besok kayaknya rencananya sih nggak tahu deh. Apa abis, yang pasti sih kayaknya sore sih, kayaknya ya, feeling gua. Kemungkinan sore. Kemungkinan. Ya, pulang pun Dek. Allah. Allah, salah jalur. Kalah sama Michael. Gua nggak mau sampai terbang lagi guys, ya kan? Allah. Apa? Bapak mau jemput bantu siapa? Bantu siapa? Papi. Duluan. Allah. Dek, keluar lagi pun Dek. Buset. Gila. Keren juga. Mentang-mentang pilot semuanya diterbangin, yo kan emang harus dong. Kita harus menerbangkan semuanya gitu. Akhirnya nyampe juga. He says, what took you so long? Had to let you win. So I think our little yeah, you'll be prepared. Ya udah. Fine. Gua oke.
kita. He handled himself at the jewelry store. That it? You sure? That should do. I'll get the equipment together. Makan mulu Trevor. Kan? Jorok. Franklin, buddy, what's up? Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie. Some angry motherfuckers. I found where they stay, man, and I've been following them. Okay, well, it's gotta be the O'Neill brothers. Jorok banget. What's left of them? I'll pick. Motor si Trevor gila. Abdul nggak ngeliat lagi si bodoh. Endokati nih guys. Ya tuh kan. Satu. Ya Allah. Ya Allah baju mundur kena ini mah. Bukan. Gue juga punya mobil lain kan ya? Di mana mobil yang lain? Patuh. Ih, nggak ada. Ya aku kabur dulu. Kita masukin ini aja deh ke garasinya. Tadi kan capek ketawa. Kurang ke pinggir. Ada bisa dikejar lagi. Apa angkat? Biar bisa masuk mobil. Nah, tuh ya kan. Keren kan? Iya, tapi jangan Koala. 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 Terus nih. Banyak banget barang sampah di sini. Koala. Kalau ini nggak bisa dimodifikasi mobil beginian ya? Apa deh? Dia masuk. Ya. Bisa dimodifikasi nggak sih? Kamu tahu nggak suara headset gua kayak gimana? Nah, tuh tahu kan? Suaranya saking kencengnya tuh, feedbacknya kayak gitu anjir. Saking kencengnya tuh ya, gua ngasih tahu aja ke lu. Ngasih tahu aja ke lu, saking kencengnya tuh headset gua, paham kan? Di vacuumin apa lu? Di vacuumin enak aja lu. Ya, aku masuk dulu lah daripada balik. Masuk rumah. Kabur. Masuk rumah. Lagi apa kerupuk? Hah? Lagi apa kerupuk dek? Alisa. Peppa Pig. Kata Uncle Peppa Pig dek. Ada yang mau makan pig dek. Let's go! Pull out!
meledak sama guanya. Kenapa nggak pakai speaker bang? Kalau pakai speaker yang ada gue makin di omelin sama bini gua. Emosian, siapa emosian? Kagak, budak kayak kuping. Adek, tolong tapin ini punya dong, udah punah. Budak kayak hipo. Budak kayak hipo. Budak kayak hipo. Ya. Budak kayak hipo. Budak kayak hipo. Tep, punya punah tep. Tolong tep. Emang Dede bisa? Bisa tap. Bisa tap. Wah. Itu dipanggil onti Rut, apa Rut? Onti. Apa onti gendut? Loh, onti dibilang babak kurus gitu. Apa onti hipo? Babak kayak semut. Apa onti hipo gitu? Astaga, apa onti hipo? Onti hipo. Kayak koala. Motor gua masih ada. Mau dong? Ya elah. Pelit banget, tinggal bikinin doang. Dek, tap lagi Dek, tolong Dek, Bapak buat tap dulu. Ya namanya juga mau, emang nggak boleh ya nggak Dek? Dek lagi Dek, tap lagi Dek. Cesi nyandut banget. Cesi kayak koala. Cesi kayak koala. Gila mau berapa Tolong nih? tap lagi nak. Main nggak jelas guys, ya kan? Main nggak jelas. Menang. Thank you Adek. Berisik Bapak gitu. Kayak hantu. Ngerti kayak hantu. Siapa kayak hantu? Kayak tuyul. Bapak kayak hantu gitu. Mie nasgor enak kayaknya sih. Gue pengen bakso malam-malam nih, bakso doang pakai kuahnya pedes. Enak ya? Di ngantuk. Lu tau gak sih gue tidur hari ini cuma 3 jam. Ya, kocak lagi yang. Apanya? Mana? Oh pakai karet aja. Adek sini Dek. Matahari nggak tuh? Matahari menyinari Semua permukaan bunga. KPO mengapa? Bunda kenapa kayak hipo? Jessie, Bunda dibilang hipo. Kalau begini, budanya kayak hipo. Uncle Uti juga ikutan jadi hipo. Kok Uncle? Onci. Pak De Abdil juga. Ikutan jadi hipo. Baba kayak Adudu. Adudu siapa? Adudu apaan sih? Baba kayak Adudu. Oh, Pakai ini dong nak. hampir gua tabrak dia. Baba mukanya kayak Adudu. Aduh, Cecinya endut banget. Kalau begini, lihat ngapain tuh yang anak lihat? Ngapain tuh yang anak dia? Ini rambutnya bener-benerin dulu, rambutnya. Ih guys, ada yang belum mandi, baru habis bangun tidur. Mandinya besok aja deh, dingin ntar. Fuck is wrong with you? Bapak kayak Adudu gitu. Itu siapa ya? Tadi gua nggak ngikutin sih. Oh man. It's cheap, but it's good. ¿Gasolina? No. Wow.
Sorry, Mrs. M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb. Fuck you. Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Why do you care? I don't care. Just trying to conversate. Well, I was out putting some people in their place. You know, there's more to this kid. Babak He's kayak going crazy all tulang. the time, killing everyone in Hah? sight. Just because I Trevor nggak dibotakin juga, Mi? guilty about it doesn't make you Gimana mau dibotakin tuh Trevor? You know what? Bener, Deep Oji, down, deh. I know you believe the bullshit. Masa Picket kayak fences, Oji the fucking sih? happy endings. And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Babak kayak skeleton. Ya deh, Baba dibilang kayak Iya, tuh skeleton. anaknya ngomong iya skeleton gitu. Ya, Baba masih bilang kayak skeleton. So what is Franklin doing for you anyway? He's tailing some guys, Mikey. Tailing. Di? Oh, pindah ke si Franklin ya berarti ya? Hah? Kayak Umami. Bukan ya? Itu siapa? Shit, they Oh see ya, us, Franklin. man. We gotta stay on. Tukang cukur lah, emang bisa dibotakin? Chase the O'Neil brother. Kayak siapa? No, Chop. We can't deal with them yet. There's too many of them. Ditelepon sama Trevor. Hey, Oke, man, itu man, Daniel. jump on these punks. We coming up to Bapak itu WH, Daniel. north of Chuma. Iku Dani. Daniel, Daniel kan Hippo, Dek. Hippo kan Buna, Dek. Okay, so if you're on the WH, that means you'll be coming through Ratton Canyon, right? Shit, I guess. Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael. It's a tax write-off. Frank, Iya, you iya, still iya, there? iya, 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 Sama aja. iya. Yeah, I'm just about. Ya, guys. Oh bisa, baru tahu Mi. Baru tahu benar. Baru tahu. Baru tanya. That's right, Chop. We gonna fuck them up as soon as Trevor get here. Kalau begini ya ditelepon. Oh, Hey, man, me and Chop on these punks. We coming up to WH, north of Chuma. oh, All right. The O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank Whoa. rockets into your Vespucci condo. With udah one of- cepetan nelponnya. Ih. Oh, bayar pakai kain. Ih, susah ya buat tembak ya. Ah, Gila makin ini makin mahal deh. wow. Get in the road! Shit! Iya, tadi 4 sekarang sekali. Ledakin aja lah ini mobil, keselin bener bawanya begitu gagal-galan. Syukur meledakan lu. Get on me! He yours, Chop. Let's do this shit. Oh, shit! Apalagi Trevor, bawel. Trevor, man, shit. Ada You yang there? rambutnya Buna ini There was a sini, deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed. Tolong saya dulu, Buna. No, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support Ngendalin like pesawat right pakai stick fucking gampang kali ya. Kalau pakai keyboard cukup menantang soalnya. Pakai stick iya lebih enak. Pakai keyboard menantang buat itu feeling main itunya tuh main gininya. Go to airfield. Incoming? Man, you're all business. Yeah, well, this Itu is bunyi apaan kind of tadi? important. These men don't like me, and they know we're back in the sandy shore, so... Here she is, the Biz Alley. Remember, she ain't mine, she's the company's. Coba helikopter. Tolong maaf ya. Nanti saya ikutan ya. Go to forest.
UI. Look, why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway? There was a deal. Gila, sang pilot handal. Sah, anjay. Hold up. If they stole your business, why do they want you dead? Wow, what's with all the questions? Can you just take my side for once? Hey, I'm coming along for the ride, ain't I? Yeah, but I sense your Itu yang lu pakai stick Xbox atau stick PS? Stick PS. Sebelumnya pakai stick Xbox. Ada nyesel nggak nih dibotakin? Sebenarnya sih nyesel sih enggak ya. Cuman pengen cepat gondrong aja intinya begitu ya. Iya, harus aku dulu Acil. Ya nggak jadi lu. Itu bulutan apa? I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties aren't all in a twist over stolen office supplies, can you please use it to scan the forest for the O'Neills? Oh, you're a hitman now. I'm not gonna force you, Michael. Hah? Oh tadi. Pakai wig. Pakai wig beli lagi wig. Weakness. Oh. Waduh. Nggak bisa di zoom dia. Nggak bisa di zoom ya. Di. Oh. Kotor dong. And what are you doing out so late? Oh, there's a guy in the creek over here. Brought his ass down. Moving target brought down. We gotta keep looking. Ngapain ini berenang? Ah, ini nih, guna sapu nih. Guna sapu adek. Awas dulu, guna sapu dulu. Ngapain dia? Kok ngilang? Oh, Franklin. Ya Allah, gua tembak Franklin. Apa? Dua apa? Oh, ini. Ya, ambil. Mana lagi? Ih. Kalian berburu rusa lah. Nah. Sekalian kita berburu rusa guys. Mana lagi? Wah. Let's do this, little homie. Fire. Next jurnalin kayak Once Michael. Nah, sekali-kali guys kasih gua jangan botak lagi. Abis itu challenge-nya pakai Tarakarta ya. Kayak hantu, Puyo putih. Kayak hantu. Ih, kamu berburu binatang nggak suka aku kan lebih suka berburu binatang. Oke. Pick up the Franklin ya kan, kita pick up the Franklin guys. Alright, now that
Jai, cara berhentinya aja. Cara landingnya aja smooth banget guys, lihat tuh. Tuh. Wah, gila. Keren kan? Jam berapa tidur Mi? Ini nggak tahu juga, ini gue ngantuk banget sih. Kita ke situ, balik lagi ke airfield. Oke. Iya kan, jago nggak tuh gua kalau bawa pesawat? Jago nggak guys kalau gue bawa pesawat guys, ya kan? Jago bet kan, tuh lihat. Apa? Iya kayak itu gitu ya. Jago kan kalau gue ngendalin pesawat, gila. Mobilnya ganti lagi. Di Jogja. Anjay. Iya, aku mau pakai pesawat lagi ya. Aku mau ke rumah aku dulu. Mana rumah aku ya? Berisik. Ini how gitu. Account is delivering military equipment at AHS. Oke. Oke. Wih, Bang botak. Iya, botak. Rain, go away. Bisa nggak gua challenge ya, kalau nggak ini ya, nggak mission file ya. Landing mendarat di atas si helikopter guys. Bisa nggak guys? Bisa nggak kira-kira guys? Keren kan?
Ini semua pada main aman di merah. Yang mana ya? 2, 3, 4 ambil dulu lah ya. Biar tidak terlalu Keren kan, gila. Japos bagian ipin ya kan. Brengsek. Terus ngapain gua? Bisa landing begini keren guys. Kita tinggal gua kencing dulu bentar. Suara kemute. Dah, gue tadi mau kencing, gue mau ngeliatin sampai mana tuh bawa, ternyata jatuh ditembak dan selin. Mana dia konvoynya? Intercept the military hardware must not be destroyed. Oh, nggak boleh hancur guys. Harusnya yang itu. Alah. Nggak boleh hancur ya guys. Allah. Oke. Jangan menyerah. Ih, lumayan senjatanya, ambilin dulu guys. Ya kan? Kita ambilin dulu senjatanya. Gitu. Oke. Biar tidak ada yang bisa lewat. Di Salah sepertinya aku. roknya kok begini bannya? Bentar, bannya kok begitu? Lah, rodanya pecah. Apa sih? Dede.
Muing, gila. Kecepatan luar biasa nih guys. Belok saat. Harus aku masukin dulu yang 5 korban jarjit. Apaan ngupi bang? Ngupi. Mail. Kok Mail? Oke. Itu kayaknya jarjit agak-agak psikopat juga berarti ya. Si siapa itu namanya? Kak siapa? Kasturi. Kita umpetin di sini guys. Truknya. Udah, get out of the truck. Hi, kenapa jadi gua kayak Upin Ipin sih lagian? Lester. Abang Saleh. Abang Saleh juga rada-rada gitu loh. Agak ngondek. Kak Husni kayak Kak Husni juga. Bapak kayak Ope. Bapak dibilang kayak Bapak kayak Opet. Bapak kan bukan kayak Opet. Bapak kayak Wow, Pak Jero guys. Siapanya Bu Jero? Pak Jero siapanya Bu Jero? Kita modif lah. Arinda coba wah anjay. Anjay. Mukanya Trevor jelek, tapi seenggaknya mobil jangan sampai jelek juga dong. Ah, dia nabrak. Ya Allah salah. Nggak bisa juga. Itu siapa? Sih. Dengan satu ya Allah. Jauh. Dan siapa? Nek. Bunda jauh banget, Nek. Itu siapa? Ceksi sih. Bukan modif motor, mobil. Brengsek, mobil gue hilang dong. Itu siapa ya? Kok nggak pakai baju jadinya? Masih tadi gue bom aja tuh mobil. Kok ngilang dia? Gue jadi bugil gini. Kok badannya makanya dibegal. Keren kan? Nggak ada kendaraan, nggak ada baju. Ngapain? Udah pantatnya si Trevor begitu. Ih, Baba ngeliatin pantat Trevor. Komo, boti. Ih, kagak ada kendaraan guys. Baba boti deh. Nggak ada kendaraan. Dia dibegal, tapi dia masih punya handphone. Gimana konsepnya dah? On its way, sir. Thanks for calling. Much obliged. Taksi udah. Dirimu Adinda. Adinda. Tapi senjata-senjata lengkap. Gimana sih? Taksi, anjay. Oke. Maaf ya. Amiboti nggak amiboti, diselipin di selangkangan HP, mak. Jobs by press L. Any hapless passengers out there needing pickup? Yeah, call just came in.
Jadi kang supir taksi dulu guys, cari duit. I'm all over that dispatch. Cancel the job. Found a better use for my time. Ini jelek, kaget aku. I have an opening in my busy schedule for a pickup. Ini kagetin aku. You leave that to me. Okay, all yours. You're not far away. Ya. Bang Ami, gua ketinggalan berita lo dibotakin kena challenge sih kah? Iyo ih. Ya kan, keren kan? Supir taksi yang gerasa gerusuk nih guys. Mudah-mudahan nggak dikomplain. Anjay. Jauh juga perjalanannya. Kita cari duit kopi dulu. Sama buat duit beli baju guys. Kenapa nggak sekalian di-clear? Nggak clear juga. Sekali-sekali challenge bang, gondrong bang, sampai sebahu gitu kek. Gila, nabrak begitu penumpangnya santai banget, kagak ada respon sama sekali. Semangat Abdil, tidak ada satupun yang masuk. 1, 2, 3, 4. Sino, jangan dekat-dekat. No. Bye-bye. Well done. Thanks. Jadi tip $80. Thank you. What's out there, dispatch? This is dispatch. I got a job going right now. Well, why not? Give that to me. Di makin ke dalam. Roger that. I'm sending you the location now. Taxi! Get moving. Caranya gimana sih? Sana ya. Seperti taksi begini. Keren. Keren. Ketemu supir taksi begini gimana guys? Ketemu supir taksi begini gimana guys? Minggir. Mobil motor tuh jangan di belakang mobil, nggak kelihatan tuh. Jangan. Dahului atau di samping, jangan di belakangnya, nggak baik tahu.
Jauh banget. Mendesak banget. Astaga. Oh, di sini dekat. Dekat banget jaraknya, gila. Tipnya lumayan kenceng guys, ya kan, loncat dari jendela sih ya kan. Tipnya kenceng banget. Langsung ninggoy, lemah. Gila, dapat job lagi, banyak banget jobnya. Gila, ini namanya supir taksi yang penuh dedikasi guys buat penumpang dan perusahaan. Lihat tuh, sampai dipanggil lagi. Hebat ya nyetirnya gitu, masih dikasih tips, makanya ya kan, keren kan, masih dikasih tips. Lihat, masih dipakai. Aduh, minggir. Gimana ini jaraknya? Lumayan juga ya. Begini aja masih dikasih tip, masih dikasih kepercayaan guys. Keren, berarti dedikasinya tinggi nih supir taksi. Jangan salah Anda semua. Astaga. Aduh, salah jalan. Hah? Kenapa? Kok di cancel? Di cancel. Wah. Allah. Ikut meledak guys. Ternyata mobil nggak aman. Esi cita-citanya mau jadi apa? Balerina. Balerina cappuccina. Balerina cappuccina krokodilo. Krokodilo. Tung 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 sahur. Bapak yang kayak tutup sahur. Tung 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 sahur. Balerina cappuccina. Tung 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 sahur. Balerina cappuccina. Gimana dong? I don't know. Where are you nya? Where are you nya? Unya, where are you nya? Unya. Wah,
Sama ikutan mogok mobil aku. Benerin dong. Mobil aku juga mogok. Mobil aku juga mogok nih. Ini nggak bisa ke situ lagi. Udah pertengahan Agustus aja ya kan, makanya cepat, nggak berasa guys. Waktu itu tidak berasa. Wah ini mah kita perbaiki aja, kasihan mobilnya meledak. Apa mobilnya nggak ini nih, masih dibenerin. Kasihan mobilnya. Tidak kelihatan. Tuh, kasihan mobilnya. Mama aku takut ada tuyul brengsek. Di Mau nyusu nak? Ya, susunya di mana? Susunya di minum babak. Awas, Allah, jangan kena tembok dong. Telepon dulu mana ya? Oh, I know what you mean. Gimana ya? How could I be betrayed by my country? Well, look what we did to the Indians. We are a nation of traitors. kenapa jadi gue yang ditembakin? Siapa? Emang iya? Sunlight rasa lemon. Sunlight rasa lemon. Kita ngumpet. Sunlight rasa lemon. Sunlight rasa lemon. Mobil begini bisa dimodif nggak ya? Tadi kenapa yang tadi tuh ya? Kita coba, kita ke situ lagi. Tadi kenapa tuh ya? Sunlight rasa lemon. Oh, yang di sini nih. Rusak dong handphone bunga, Alesa, ya Allah. Kenapa dia? Nonton TV apa handphone? Maksudnya? Kayak hantu labubu. Have you ever met a CEO you didn't want to set on fire? Real estate is for fools. I'm offering investment advice that will save your family. Terus gue ngomong apa? I know what you're thinking. Why is this guy working on the street? It's because I care. I'm already rich, and I want you to be rich too. I've got all the toys, sports cars, condos, harem of nubile women, weapons, my own water supply. I'm living the dream. But I also want to help out random strangers. Ya udah. Tuh,
Good night on TV. Don't be a fool. Before you know it, the lawyers in the Capitol will have Dia kenapa sih? devalued the dollar and outsourced your Ya wife. udah Dio. They'd sell you the kidneys if you let them Nggak ngerti gua. instead. It's dog eat dog. Daripada dia ngoceh-ngoceh, mendingan kita giniin. Bye bye. Abdul terus ngamin. Nah, dah. Gua nggak ngerti dia ngoceh apaan dah. Botakin si Trevor Mi di mana? Bisa ke sini nggak sih? Nih ya. By the way truk juga bisa ditin gak sih? Allah. By the way truk bisa di benerin nggak? Cari Kang Cukur, oke. By the way truk bisa dibenerin nggak? Nggak bisa ya? Hilang mobil gua. Dia hilang. Dia hilang. Nggak bisa. Mau Diamond in the Sky pakai TV. Lampunya pecah, nggak seru. Bobo. I just to be happy. My God, welcome to my shop, Diamond. Mana remote-nya sih? Ada remote-nya mana? Mana kagak bisa itu. Awas nak, botak. awas. Guna mau ngeliat dulu. Awas banget. Ini dia. Like diamond in the sky. Mana kagak bisa botak di kota ya? Kalau kota mau males. Pajak kejauhan. Tuh dia selalu botak di itunya tuh. You and I in my life we're like diamond in the sun bright like a diamond. Sun bright like a diamond. Oke. Come back anytime. Beautiful like sun bright like a diamond. Di kota kan? Mesti ke kota kan? Botak doang nggak podcast. Lain itu udah di Kobuser. Coba di Los Santosnya. Jauh banget. Aku mesti ke Los Santos. Ih, for sale. Beli ah. What in God's name is wrong with you? Like diamond. Wah. Jadi mucikari. This town has got some places where you eat the pie. Kita ke itu ya. Kita kemana? Ke Los Santos ya. Naik Texong aja kali ya. Biar supaya deket. Biar supaya nggak ini. Los Santos ya berarti ke. Believe it or not, I need a cab. Not a problem. A driver's on the way. That'll work. Gue baru tahu bisa beli juga, ya kan? Biar supaya punya pemasukan Trevor kan gitu. Walaupun mukanya begitu. Berhenti. Iya
ago. In my life. Ditabrak. Mana? Deket apa sih guys? Dia deket apa sih? Coba, dia deket siapa sih? Ini ya? Hair barber shop ini ya? Like a diamond. Di Los Santosnya mana sih? Ini ya? Ini apa mana? Ini ya? Coba alarm lagi. Pergi. Bangun tidur, ku terus kerja. Habis kerja, ku terus lagi. Sampai akhir bulan ku kerja lagi. Habis itu bayar hutang. Bangun goblok, tidur mulu lu. Yang mana yang di sini aja ya? Pergi. Bangun tidur, ku terus kerja. Habis kerja, ku kerja lagi. Sampai akhir bulan ku kerja. Habis itu bayar hutang. Caranya gimana sih? Tidur mulu. Nah ini ya. Ku terus kerja. Bener kan? Waypoint. Nah, Sure thing, man. sambil kita menikmati perjalanan ya kan, sambil gua kencing dulu bentar. Yang Ipin main GTA. I've been driving this cab for 7 years. The traffic just gets worse and worse.
Kalau skip extra cost guys, ya kan? Kalau skip gitu, oh klip, oh klip, oh klip, udah enggak, nah ini klip, cek cuk cuk, cek klip, cek oh. Ding dong ding dong ding dong. Nah, loh. Hoi. Cek kompresor kan. Kompresor kok gitu. Kenapa itu? Kok gue ditembakin? Kenapa jadi gue ditembakin? Salah gue di mana? Udah gitu polisi lagi. Hah? Kok? Gue kan mau ke tukang potong rambut. Gak gitu. Kok? Kok gue ditembakin? Gue kan mau potong rambut. Mio hadir, iya. Astaga mati. Lagian gue kan mau cukur rambut, kenapa jadi malah ditembakin? Gimana caranya Gio di ya balik lagi, capek guys, balik lagi ke sini. Oh ini story, di story kalau istrinya Madrazo di tempat Trevor lu ditandain Mi. Berarti nanti aja botaknya boleh nggak? Gua kan mau potong rambut. Telepon taksi lagi dong. Kan jauh masalahnya. Oh nggak usah telepon taksi, kita pakai helikopter aja. Would you send out a cab post haste? I'm sending one out right now. That'll work. And muter. Kan Trevor culik bininya Madrazo karena bayaran kemarin kurang, ya kan? Berarti kita naik taksi lagi, kita ke tempat yang lain aja, jangan kita ke helikopter terus. Where can I take you? Kita ke sini. Grand Sonora Desert. Escape, kelamaan. Kita samperin. Udah jatuh ketiban tangga tuh tadi tuh guys, 5.000 pula lagi minusnya. Okay, buddy, there you go. Kan Trevor tadi udah gue bacain ya. Ini dia. Nah baru deh kita tandain, kita mau potong rambut di sini aja ya. Masih sini aja ya. Sini aja ya. Kalau nggak bisa gue nggak blue berarti ya kan. Coba awas lu ya, sampai nggak bisa kamu aku clear bibirnya pakai itu loh, pakai spiritus nanti ya. Awas ya kamu ya, prison ini ya.
Attention aircraft. Oh iya. This airspace is prohibited. Reverse course now. Dikecep gak tuh? Enggak, gua clear bibir lu pakai spiritus lu ya. Awas lu ya. Mana dia? Ih, helipad. Have a seat. I'm told you've come back to Los Santos, Trevor. Nggak Tell me where bisa. my wife is before you are killed. Gua wasabi bener lu. Long way from your lies and your abuse, Martin. That's all you Anjay. need to know. Nggak bisa. I'm gonna make you gorgeous. Let's do this. I love the outfit you have on today. Gorgeous! Hey, cocksucker! Clear Sabi aja ya kan. Aduh, gua kayak udah diincar nih, guys. That was fun. See you around. Go to hell! Iya. Anjay. Oh. Ini namanya gue motong rambut termahal sedunia, guys. Kenapa bisa gitu? Karena lihat, mati langsung mati. Misi belum kelar nih, belum bisa akan balik lagi kan ke sini. Langsung mati, guys. Gitu aja. Lihat duit gue kurangnya berapa banyak ini. Tuh, lah kan termahal ini. Potong rambut 1955. Lagian kan naik helikopter ya, kenapa bisa kedetek ya? Tepung maizena, dipakein coklat enak itu. Just stay away from me, okay? Hijo de tu puta madre, piece of You shit. are an annoying shit. Pinche Come on, mama verga. punish me. Ay, Idiot. Diosito. I can mess you up real good, you know? Iya kan lu di Los Santos Mi, ya kan lubang kok jadi Kratos ya kan? Keren kan? Aku jadi Kratos. Iya. Dih. Kayak ada suara tembakan.
This is the real America. Oh shit! Gila, keren nggak gua? Nggak bisa ya sih. Keren nggak? Oh, you really suck. Whoa, boy. You got into a mess of something. Oh, please go and hurt yourself. I'll skin your hide. You dipshit. Go home to your Dipshit. mama. Batu ternyata. Ih, polisi. Polisi, kita ngumpat dulu. Al. Orang latihan diganggu, nggak ganggu. Cuman menunjukkan skillnya aja. Di ketahuan. Ketahuan. Retreat! Stay down! Find cover, let's regroup! Let's go! Oh, mati. Ini namanya main GTA agak jelas, guys. Iya kan? Namanya main GTA agak jelas. Duit gua habis lama-lama nih. Lama-lama habis, nggak ada profit sama sekali. Iya kan? Iya udah, pulang aja. Tidak ada duitnya sama sekali, habis. Karena gua kan jahil gitu loh. Kalau di pedesaan mobilnya begini ya. Tuh ya kan, mobil cili. Gua mestinya harusnya sih ke H sih buat ngejalanin misi selanjutnya sih seharusnya. Tapi nampaknya kayaknya gue udahan dulu deh. Dikarenakan gue ngantuk banget ini. Ngantuk banget sumpah. Jadi udahan dulu. Thank you guys buat semuanya yang sudah menemani aku.
Live streamingnya udah jam 1:30. Thank you buat Faiz. Sepri tuh Faiz juga bukan sih? Rakyat Tarakarta. Noirel. Sedot WC. Pirja Sapulidi. Polski. Ya kan? Hamka, thank you. Gue izin udahan dulu dikarenakan ngantuk. Jadi yang GTA-nya kita lanjut lagi nanti ya guys ya. Setelah Subaton selesai mungkin. Thank you untuk like-nya juga. Thank you untuk subscribe-nya. Lancar-lancar rezeki yang nyawer. Terima kasih banyak. Udahan dulu. Ngantuk aku 1:30 soalnya. Besok nih tiga lakon aku ada aja deh. Emang suka balerina dia. Oke guys, gua stop dulu live streamingnya. Ini nyangkut nih OBS gua. Bentar ya, nyangkut di OBS-nya. Ternyata Windows update. Pantesan gua mau stop live streamingnya nih, nyangkut OBS ya. Bentar guys, OBS aku nyangkut. Ya kan? Keren kan, OBS-nya bisa nyangkut. Dah. Oke. Thank you sekali lagi. Dadah, bye bye. Selamat malam, selamat istirahat semuanya. Semangat buat besok hari Jumat. It's a